Muthutira jwa gisiasa kaunti-ini ya Meru nende yukwoneka kuna mianka na kuthutiria kinya akari ba kaunti ya Tharaka Nithi na arerua nende akari ntere cia Maara na Tharaka bethirite nini bakirita maoni yo bagitara Kawira na MCAs ba Meru kumania na ndwee ya akari ba nende ibakuga kaunti ya Meru iria irari ngerekano ya kaunti iria ciitite na mbere bwea nende mantu jonthe igakwoneka kwaragana methone ya Kenya bakiuga ntaira MP ni batire ucwa kenda rui rwa Meru rucoka mwerene. Kiao kia muturi na nkinya kia muruagi na uria munini kiraringithia akari ba kaunti ya Tharaka Nithi na gutumana rwaria rwa kugwatithania na nkinya rwa ngwataniro kiri aruagi na ba kaunti ya Meru. Nkuromba ma MCA mape Kawira na kanya barutire wira. Kwanja Meru ni nkwona bwina bahati mono. Nderea ma MCA manjiria kurwa na ngavana, kogu na ananchi ba kawaida bakumisa. Ibatie kumwandariti nuntu ati, nuntu mwekuru bamunenkere kanya karia ngavana abwirite kunenkerwa heshima, nao ngavana nwanenkere MCA heshima, bagwatanire. Bariuga kagita karia kaunti ya Meru kuri na mpagaga na nkinya nkujanio, wana bo ta akari ba kaunti ya Tharaka Nithi batiigagua bwega na batiethagirwa bari baganire. Riria bena andu a Meru, wana kinya ti uta ndi muturi wao, tukainyirika, lakini ri bagwatanirite, tukugi bwega nuntu natio itugukena ri bagwatanirite. Nenkera Murega gwira, nuntu gwana kinya mapasi rindi namo ma makaunti inu ingi makwegwa gwira. Indi Murega baiju nwe muntu murume gwa Meru, urogurite ngavana. Nwe ndi abati kwegwa ngugi e namba one, nuntu gwana kuria kungi gukwejanwa. Ugakwigua na gwira enu i Murega baiju gwana nwe. Narugurirwe obici yake na bomu nacio cianjirie kwirwa cia Murega baiju togu cia ruti kwirwa. Miario ino ya kureta thiri irarua nkinya na akari ba kaunti wene ya Meru kuuma mbari cia Keria bakiuragia ngavana Kawira Mwangaza na MCA ba kaunti inu kugwatanira. Kawira nwende wabo riu. Batikamwitage mama, bamwitage baba. Nontu riitwa riri kuruka ni gwitwa mama. Abati gwitagwa baba nontu niwe bakandikagira kenda niwe atuikwa kubandikira. Bamwe ba akari baba ba Keria bariuga ngavana Mwangaza nabatiri kuthikiria ma MCA ba kaunti ino kenda bakaumba kurutithania wira. Mbere ndienda kwira Kawira enyiyie kiri MCA ba Meru barutithanie ngugi. Mwekuru mujie ni kwinyiyia. Mwekuru agaitia murume ake na aitia mujie ukwaragana. Na MCA na bau bangi bonthe bathikire ngavana, nontu ngavana niwe uri iguru riao, na bagwatanira mauntu monthe, ngugi ikarutika bubwega. Bakiongera baragarukira ma MCA ba kaunti-ini ya Meru, bakiugaga wana bo ibabatiri kwathikira na nkinya kuthikiria atongoria bara bari iguru riabo kana atongoria bara bathure. Bandikire Kawira ta ngavana wa Meru, ona akethirwa akiaragia buria batikumenya, ni bekare ndi, mugekuru ona bakarua na murume. Aana ka bekaraga nthi bagetera irio bakeurirwa. MCA baria bathure bagwatanire na ngavana wetu, kenda baumba kurutithania nabo ngugi wega. Riu MCA bamwandikire, nontu ona Bibilia niugite twandikagire athani betu baba utwatha. Riu ni babatere kwandikira ngavana, baragie bakagwatanira, nikenda niwe ngavana aumba kuruta wira. Muthia muthia barauria mukuru wa ngavana Kawira Mwangaza atwe Murega Baichu kumiria na atikaregerie muchibi. Murega Baichu ga nkwire, menya gwenda kuuma agu gwika wira gwaku, me muchie mamu ti mega, imagutunya kawira. Karagu kiringa ngita gwenu, nontu kaba kwenda gutunya muka, mbigagwa ngavana thurwa kerwe na pasi rindi. Ku Murega gutatwika pasi rindi gwa Kagwira. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.